Article du 14 novembre 1934. Une révolte à la colonie de jeunes filles de Clermont. La colonie pénitentiaire de Clermont est un petit bagne pour les filles qui n'a rien à envier aux aménagements cellulaires de la trop fameuse maison correctionnelle d'Ess. Elle détient, dans un mélange vraiment ahurissant, de véritables petites criminelles et de pauvres filles qui n'ont commis aucun délit. Obsédés par un régime déprimant, les détenues de Clermont ont essayé, il y a quelques jours, de se révolter en masse. Elles ont brisé les portes de leurs cellules, délivré celles qui étaient en cachot, molesté leurs gardes-chiourmes femelles, tandis que des hymnes révolutionnaires s'élevaient de tous les coins de la colonie. Pendant 3 heures, les détenues sont restées maîtresses de la maison de Clermont, sans réussir toutefois à s'évader, et il a fallu l'intervention de la force publique pour les maîtriser. Inutile de parler ici de la répression immédiatement exercée sur les révoltés. Le nerf de bœuf est aussi bien en usage à Clermont qu'à Belle-Île. On a caché soigneusement cette révolte au public, mais nous avions prévenu M. Lemery qu'il était naïf de sa part de croire que l'on ignorait ce qui se passe dans les geôles d'enfants. Il s'agit maintenant de savoir si son successeur va continuer la politique des circulaires et de l'escroquerie morale ou s'il va seconder les hommes de bonne volonté qui veulent supprimer tous les bagnes d'enfants. C'était des ordres, sans cesse des injonctions, des réprimandes. C'était vivre à genoux, vivre le long des murailles. C'était périr à 12 ans, c'était la fin avant le commencement, c'est la mort. On était 100, on était 200, on était une masse, une marée éteinte, on était des filles, on est des filles, et il n'y a rien à voir, rien à croire, rien à attendre. Nous les pires. C'était la honte pour se lever, la honte pour s'habiller, la honte à mastiquer. C'était être enduite de honte, enduite de boue. C'était le mal, nous le mal. C'était comme avoir pieds, poings liés. C'était tout ficelé, tout enchaîné. C'est la nuit. Nuit et jour la nuit. Puis nous avons brisé une fenêtre et la lumière est entrée. Claudine. Nous étions là, et au départ, ce fut un nouveau silence, panoramique. Nous étions dehors, nous étions dans le ciel. Depuis combien de temps n'avions-nous pas été si près du ciel ? Vent sur nos visages, l'enfer sous nos pieds, le sourire de Marthe, le sourire de Monel, la main de Jeanne dans la mienne. Nous avions réussi, et cette joie nous coupa le souffle, nous coupa la langue. En silence dans l'air, vite, vite, nos doigts tracent des signes brûlants. Ils caressent le vide, ils tentent, ils apprennent. Vite, vite, nous écrivons « libre ». Libre, à l'intérieur de la prison. Libre, ce si petit mot. Vertige de l'horizon et le vent sur nos peaux. Aucun mur, aucune pierre. J'ignorais que le monde fût si grand, comme il s'était refermé avec la lourde porte sur mon dos d'enfant. Je l'avais oublié, ce monde sans mur. La lourde porte, mon cœur déchiré de douleur, séparé de ma mère. La lourde, sa serrure définitive. Je regarde mes compagnes, elles sont éclairées de jour, pour la première fois lumineuses. Nous sommes peut-être 60 sur le toit de la prison, 60 sourires, 60 pères d'yeux éblouis. L'étrange vision, nos visages blafards, joues maquillées de la poudre de salpêtre des murs, sourcils redessinés à la mine de plomb, nous filles au corps malade de froid et de faim, habillées de l'uniforme laid, le même corps, le même âge, de 11 à 21 ans, les mêmes filles, bas de laine, sabots, tabliers à carreaux bleus. Je hais, pour toujours, les carreaux bleus. Oh, le sourire de Geneviève, c'est son sourire qui le premier déclencha mon rire. Elle tenait sa main sur son sourire, la peur que quelqu'un le lui arrache. Elle le tenait et il dépassait de chaque côté de sa main. Et ses yeux aussi souriaient, ses cheveux, son corps, tout souriait. Et ce sourire a ouvert mon rire, un rire de joie. Et je regarde Jacotte, elle aussi un large sourire comme jamais je ne lui en ai vu. Et Berthe, et Jeanne, et Marthe, des sourires inédits, des sourires à carboniser les prisons. Et ce feu prend, le feu se répand. Notre rire s'élève plus fort que les cloches de la chapelle. Nos 60 rires de joie, une immense joie, une joie libre, une joie juste née, et nos jupes battent comme pavillons joie. 2 heures pour atteindre le toit. 2 heures de lutte, mais nous étions là. Notre rire était là.
Nous étions là, mauvaises filles, dévergondées, maudites, debout plein ciel, vivantes, visibles, enfants, enfin, enfants, enfin, enfants. La liberté a un goût sauvage, un goût de vertige, un goût de pain mordu, un goût de ciel et de vagabondage. Notre liberté. Des chiens aboient dans nos ventres, c'est brutal la liberté. Puis Jacotte a dénoué le tablier de Monel, et Monel celui de Berthe, et Berthe celui de René, en équilibre sur le toit, avec le vent, avec la joie. Dénouons, dénouons, et maintenant bras levés, flottent les tabliers, des dizaines de tabliers, notre esclavage. Les petits carreaux se frottent au bleu du ciel. D'abord nous avons parlé comme ça, en équilibre sur le toit, en tablier, rire, bras levés. Marie-Angela, éblouie, éblouissante. Gisèle et Colette la tiennent fermement, elle pourrait s'envoler. Devenue presque invisible après 3 semaines de cachot, Marie-Angela, avec nous, c'est pour elle, pour nous, pour toutes que nous sommes là. Puis de nos gorges se hissa un chant, nos voix terrées, enterrées par le silence forcé, ce silence obligatoire qui camisole nos mots. Mais nous n'avons pas oublié, et ça secoue jusqu'aux larmes, ces rires, ces chants, nos voix. Allez Ninon, emmerdez donc toutes ces vaches, toutes ces bandes de vaches. Allez Ninon, emmerdez donc toutes ces vaches de correction. Moi je vous dis que j'en ai marre de la tôle des filles maudites. Dans les cellules Saint-Joseph, Sainte-Madeleine, toutes les gonzesses connaissent ma petite Louison. On frémissait en entendant dans la nuit nos chants de révolte. Les gaffes sans pitié viennent nous camisoler, je vous le disais, ces gens sont sans pitié. Pour un rien, ils nous flanquent une roulée. Mais nous ne reculons devant rien, nous, filles de tapin. Camisolées derrière, mais chantant à pleine voix, je te dis, courage Ninon, fais comme moi. Bande de vaches, bande de lâches, le jour de la revanche est là. Sur le toit nous chantons. Faut avoir de l'espérance, montre-leur notre courage. Je suis une fille de rien, plus jamais je ne serai sage. Le masque que les surveillantes nous ont collé, comme le tablier, la blouse, les sabots, le vouvoiement, la cellule, le cachot, les hontes, arrachés. Derrière, il y a nous, notre jeunesse, tous nos corps, nos jambes, nos ventres, nos hanches, nos bras, tous nos désirs, toutes nos voix, nos chants, nos cris, nous remplissons le ciel. Nous occupons le château entièrement, nous nous projetons dans la ville entière. On ne s'entend plus. Mutine sur le toit. Chanter, hurler, respirer, jeter sabots, cailloux, branches, tabliers. Je me trompe, ce n'est pas un chant. Oh, donnez-moi les mots pour dire ce qui naît de nos cœurs, de nos voix. Donnez-moi le mot libre, le mot qui chante, qui roule, qui roucoule, qui explose, se prend dans le ciel, s'éprend de nous, de chacune de nous. Oh, donnez-nous la parole, donnez-moi le langage, donnez-nous l'hymne, la joie, la force. C'est tout cela qui résonne, dévale jusqu'en bas de la forteresse, rebondit sur les trottoirs d'où l'on nous a supprimés, renverse les meutes muettes de stupeur, visage levé vers nous, bientôt bras brandis contre nous. À l'abri sur le toit. Louise sort de sa poche des quignons de pain. Jamais le pain n'a été aussi bon, aussi tendre, notre pain dur. Nous avons faim, nous crevons de faim, nous hurlons de faim. Nous les mutines, les affamées, les survivantes. Vive la liberté! Dans ce monde de punition, de dressage, ce monde où il ne se passe rien, nous écrivons l'événement. Mutinerie. Ce jour différent. Mutine. Se réapproprier. Un bref avenir. Sauvage. Spontané. Solidaire. La prison nous appartient. 1 heure plus tard, on est encore sur les toits. Refusez votre monde, ce monde tel qu'il est. À vos maigres possibles, nous préférons l'impossible. Depuis 3 heures, la pendule s'est arrêtée. Nous élevons une nouvelle dimension, un temps hors la pendule, hors la loi. Nous savons que nous allons mourir. Nous continuons de chanter. À peine 3 heures. Et à peine. Et il se précipite.
Matons, mater les mutines. Nous hurlent, nous menacent, nous insultent, nous. Armes, danger, force. Nous résistons, nous crions, nous jetons, nous. Barrage, traque, assaut. Course sur le toit, impossible d'aller plus vite, d'aller plus loin. Nous ne voulons pas encore mourir. Libre. 3 heures pour toute une vie. Ils nous plaquent, nous crachent, nous frappent, nous tirent, nous poussent. Nous tombons. Avalés dans la gorge de pierre, nous tombons. Tabliers déchirés flottent encore. Nous tombons. Accrochés aux ardoises, pain dur roule dans les gouttières, sabots perdus. Matons, mater les mutines. Nous font une haie d'horreur, frappés de part et d'autre. Nerfs de bœuf façonnés en matraque. Nous souffrons. Nerfs de bœuf longs de 30 à 50 cm. Nous hurlons. Nerfs de bœuf d'un diamètre d'1,5 à 1 cm. Nous mordons. Nerfs de bœuf fabriqués du sexe de l'animal séché. Matons, mater les mutines. Matraque dure et flexible. Nerfs de bœuf dont on se servait sur le corps des esclaves. Nous fléchissons. Nerfs de bœuf dont on se servira à Dachau. Nous rampons. Nerfs de bœuf nous déchirent. Nous ramènent entre les murs. S'ils nous tuent, il faudrait de surcroît qu'ils écrasent notre fierté. Berthe. Ouvrir les yeux. Nouveau jour grillagé. Silence et métal. Jour qui est nuit. Refermer plus fort poings et yeux. Ce nouveau jour dont je ne veux pas. À l'école de préservation. Heures se chevauchent. Aucune ne s'achève. Veillées ambulantes. Ronde de nuit. Garde permanente. Un sourire, plus un sourire, plus. Un silence. Silence se superpose. De couchette en couchette. Enfance passée sous silence. Silence monte comme un sanglot. Silence sanglot, sangloté. Garrotté. Les années identiques. Que peut-être une vie qui n'est pas entendue. Passée là. À blanchir mes cheveux. Des fois j'ai le cafard. Je me dis, ma vie est finie maintenant. À 16 ans et 3 mois de cachot. Clac, clac, clac. Verrou des cellules. Se ferme, s'ouvre. Tous en même temps. C'est une longue barre. Passer d'une cage à l'autre. Le couloir des condamnés. Le long d'étroites ruelles. Dizaines de cages grillagées. 1,10 m de largeur. Poulailler. Un lit très étroit, très court. Une paire de draps, couverture, tête d'oreiller. Notre trousseau. Une tablette où poser la cuvette. Un pot de chambre sans couvercle. Une porte en partie pleine, puis grillagée pour la surveillance. Ne cherchez pas le moment de solitude. L'instant de pudeur. À l'abri des regards. Il n'existe pas. Bête bestiole. Vermine canaille. Rebut. Rebutante. Tu ne peux pas survivre à ça. Nuit de hiéroglyphes. Message à décoder. Inscrit sur les murs dressés. De chaque côté de l'enfance. C'est que de la souffrance. Bruine métallique. Poisse la peau, la couverture. Tout salement humide. Continuel crachin. Notre chagrin. Je collectionne les mouches. Mortes. Dans une grosse boîte d'allumettes. Elle est pleine. Je ne sais plus que faire. De toute ma tristesse. Nettoyer notre cage. Vider nos pots dans l'unique trou. Ça déborde, ça pue. Silence.
Interdit de vomir, ni devant le trou, ni devant la soupe du petit déjeuner. Qui sera la soupe du déjeuner? Qui sera la soupe du dîner? Pommes de terre déjeuner, pommes de terre dîner, pommes de terre déjeuner. Coup de sifflet, la gifle, qui nous pousse dans le réfectoire, son noir de cave, son froid perpétuel. Coup de sifflet, s'asseoir devant les longues tables, placées de telle façon, pour manger nous ne pouvons nous regarder. Sur la table, les assiettes de flair blanc, leur bouillasse. Ça crache, ça tousse. La moitié d'entre nous souffre de tuberculose. Nous les mal nourris, très mal nourris. Mal habillés, très mal habillés. Ne pas penser à l'extérieur. Ne pas confondre. Silence. Et mort. Silence. Repas. Silence. Travail. Silence. École. Silence. Prière. Silence. Nuit. Silence. Jour. Silence. Je n'entends même pas ma propre voix. Silence. Je ne sais pas. Silence. Ni à qui je dis oui. Silence. Ni qui a dit oui. Silence. Je ne sais pas. Silence. J'ai 16 ans et 3 mois de cachot. J'ai connu toutes les peurs. La peur de mourir, celle de ne pas mourir, la peur d'être vu, de ne pas être vu, d'être entendu, pas entendu, parler, pas parler, partir, pas partir, dormir, pas dormir, plaire, déplaire, échouer, pas échouer, aimer, ne pas être aimé, respirer. Tous les jours, je fais un plan d'évasion. Au réfectoire, cuillère d'étain dans ma main. Tape, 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 contre l'écuelle remplie de boue. Faut manger. Ma main. Tape, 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 sur le bord gondolé de l'écuelle, pleine de boue. Gouko altar, saute, postillonne sur Edmé. Du coin de l'œil, je la guette. Tussaud, la surveillante, lentement pivote son corps épais vers moi. Le bruit de ma cuillère. Tape, tape, tape. Sa colère en marche. Son dégoût. Monitrice censée nous guider. Aussi enfermée que nous. Entre les murs souillés de plaintes. Souillée elle aussi. Abandonnée elle aussi. Obligée de nous éduquer. Alors qu'elle-même ne connaît que l'autorité. Ne sait rien. Ne peut rien nous offrir. Comme nous mal logés, mal nourris, mal aimés, sur le qui-vive en permanence. Soulèvement toujours possible, alors mater, araser, frapper. C'est un métier d'ouvrir et de fermer des portes. C'est un métier de mettre en cage des oiselles. C'est un métier de couper les ailes, de plumer, d'affamer, de mépriser. C'est un métier, la punition. Tussaud s'approche, je tape. Ma tête toujours baissée. Tape, tape, tape la cuillère. Le cri monte du fond de ma gorge. Tussaud furie sur moi. Me tire les cheveux. Cesse de taper avec ta cuillère, mange. Tape, tape, tape. Ma main refuse et. Mon cou refuse puis. Mon épaule refuse puis. Mon cou refuse et. Ma bouche crie non. Elle parle, je parle, à ma cuillère, je parle, avec ma cuillère, la plate souille, sa blouse, son visage, sa fureur. M'attrape une dernière fois, par les cheveux, m'oblige à me pencher jusqu'au sol, en lui demandant pardon. Louison se baisse, glisse ses mains, dans ses sabots, de ses mains sabotées. Elle commence. Elle,
doucement, puis vite, fort, elle, frappe. Assiette, table, mur, sol, angle, frappe, sabot, l'un contre l'autre, frappe, émauve, ses sabots retirés, frappe, tape, Marie, Nénette, Gisèle, table saute, écuelle, boue, jacotte, se lève, siffle, nous parlons, avec nos sabots, avec nos poings, et je me lève, pousse tussauds, grimpe sur les bancs, et les tables, au son des hurrahs Berthe. Et puis on s'est attrapé, les épaules, le cou, la main, et puis on a dansé, et toutes les autres aussi, sifflé, chanté, hurlé, mort aux vaches, tapé du pied, le sol tremble, nos sales jupes transformées, un bal dans le réfectoire. C'est le grand chaos, c'est la vie, les surveillantes braillent, nous courent après, nous sommes plus agiles, nous sommes plus libres, nous sommes furieuses, nous sommes la force, nous sommes nombreuses, nous brisons les bancs, nous jetons les assiettes, nous giflons, mordons, sifflons, poussons les surveillantes, reculent, elles ploient, elles plient, elles supplient, nous les poussons contre les murs, leurs visages dans le coaltar, nous hurlons de joie, sortons du réfectoire en bruit, en bruit, en bruit, on ne s'entend plus, la grande révolte commence. Vous vouliez nous supprimer le langage, nous le réinventons dans nos sabots qui claquent. La ruée déferle vers les escaliers, gonfle les couloirs, elle enjambe les murs. Et la peur, ses mâchoires refermées sur nos évasions. Grimper, grimper l'escalier, encore des escaliers, grimper. La peur joyeuse, la peur haletante à nos trousses. Grimper encore, prendre le toit d'assaut. La peur nous hisse, la peur en haut, nous y sommes. Les toits de la colère, les toits de la liberté. Monel a déployé son tablier, il flotte dans le ciel. Notre drapeau. Elle interpelle les passants, minuscule bestiole à nos pieds. Êtes-vous libre? Êtes-vous libre? Êtes-vous libre? Ils courent, trébuchent. Ils ont peur de nous. Nous sur le toit du monde. Nous libres. Nous aigles. Monel. Quelle est cette école dont la porte ne s'ouvre plus? Quelle est cette école où jamais l'on ne rit, ni parle, ni joue, ni apprend? Quelle est cette école du silence et de la honte? Quelle est cette école? Je pense en boucle, tout tourne dans ma tête, piétine, se tourne et retourne toujours mes pensées au point de départ. Quelle est cette école? Deux uniques occupations, des obligations, la buanderie et la lingerie, la couture et la buanderie, coudre et laver, laver et coudre, aller d'un lieu fermé à un autre. Et tous les jours c'est ça, je tourne en rond, une année que je suis ici, une année se lever, enfiler l'uniforme austère, s'occuper sans lever les yeux, se taire, vivre replié sur soi dans la mortification, la monotonie. Quelle est cette école? Conduite ici, il y a une année pour un pain volé, mauvaise conduite. C'est mon père, c'est ma mère qui m'ont appris à voler. Pour manger à la maison, on nous apprenait à voler et l'on nous battait si nous ne rapportions rien. Nous sommes une famille de voleurs. Pour nourrir la famille, l'argent de mon père n'y suffit pas. Pourtant, de 5h du matin à 10h du soir, il travaille. 1000 travaux différents, porter, creuser, maçonner, assembler, mais insuffisants. Nous sommes 9 à nourrir, 9 à mourir, et maman en plus. Dans la même pièce, sans eau, sans chauffage, mais ensemble tout de même. C'est quelque chose d'être ensemble. C'est pas rien une famille, même une famille de voleurs. Je crois qu'ils vont venir me chercher. Ils ne peuvent pas me les laisser ici un jour, un mois de plus. Les autres disent qu'elles sont là depuis des années pour avoir volé ou d'autres choses. Je ne comprends pas. Où suis-je ici? Hier, pendant la récréation, un miracle a déchiré mon cafard. Dans cette cour pavée, triste la journée, sinistre la nuit, même l'herbe nous donne envie de pleurer. Encerclés par les fenêtres condamnées du quartier disciplinaire, récréation ne rime pas avec évasion. Imagination, libération. Nous tournons en rond, nous traînons nos sabots, aucun abri dans cette cour. L'hiver, nous n'y allons pas, il fait trop froid. Dans la cour, cadence des sabots de bois,
cadence très lente des petits pieds des lourds sabots, cadence de l'emprisonnement, cadence du malheur. Sur les pavés lourds, les sabots de bois, la poussière agglutinée, souvent les yeux piquent, nos larmes de gosse. Dans la cour, un miracle a déchiré mon cafard. En silence, nous nous regroupons autour d'Angèle. On l'appelle Petit Sabot parce qu'elle a volé une paire de sabots. C'est pour ça qu'elle est ici pour plusieurs années, les sabots aux pieds. En silence, les pointes de nos sabots se touchent, forment rosaces. Nous jouons très rapidement, très furtivement, le doigt d'Angèle sautille d'un sabot à l'autre. Nos têtes penchées, nos dos courbés, l'attention est sur le doigt d'Angèle et les pointes de nos sabots. 1, 2, 3, c'est toi. Je relève la tête. C'est moi. Geneviève me couronne d'un fil de laine. Me voilà reine pour une journée. Je retiens mon souffle. Il pourrait tout anéantir. Mon royaume à perte de vue, mes illusions de laine, mes jours à venir. J'ai un vœu à formuler. Reine, j'ai tous les pouvoirs. Je demande la libération de Marie-Ange. Toutes me regardent et sourient. Nous ne souhaitons qu'une chose, que Marie-Ange soit libérée. En silence, elle me tourne le dos. Fin de récréation. Elle s'éloigne vers d'autres désolations. Je ne peux ni le retenir, ni crier, ni bouger. Reine pétrifiée. Demain, je ne serai peut-être plus rien. Mon immobile attire l'attention. Deux yeux me regardent, m'observent, m'évaluent, évaluent ma position, ma désobéissance, mes comportements et punitions passées, jusqu'à ce que le regard soit en moi, à l'intérieur, sous ma peau, pour me rendre meilleur, me relever d'une chute imaginaire. J'ai chuté une première fois, ramassé dans la rue un pain sous mon tablier. Je cherche encore pourquoi. J'ai fini de chercher pourquoi ramasse-t-on des filles dans les chemins, des enfants de 13 ans qui marchent seuls, le ventre vide, sans attirer ni regard, ni dispute, quand soudain un filin autour du cou, attrapé comme une bête, passé par des tribunaux, des jugements, des sentences, je vagabondais, et aucune porte ne s'est plus ouverte, sauf celle de l'école de préservation. École de préservation. Des écoles pour les indisciplinés. Pourquoi ne pas graver dans cette pierre maudite école de discipline, école disciplinaire, colonie disciplinaire, colonie pénitentiaire, maison de correction, bagne, prison, cimetière? Les filles seraient donc préservées? Qui préserve quoi? Est-ce vous qui êtes préservés de nous par cet enfermement? Vous dehors, sommes-nous le danger? Sommes-nous en danger? Ne rien comprendre encore, ne plus chercher à comprendre, profiter de mon quart d'heure de reine et du brin de laine sur mes cheveux. Mes cheveux coupés à peine arrivés dans la forteresse, le linge de la rue par terre, le prénom modifié, l'uniforme enfilé. Les sabots lourds, tout est lourd, pesant, les bas de laine, la robe, le tablier d'esclave. On m'a donné le tablier à carreaux bleus. On a donné à Louison le tablier à carreaux bleus. On a donné à Jacotte le tablier à carreaux bleus, à Riri, à Pauline, Vonette, Madeleine, à Petit Sabot. À la nurserie, les bébés sont en blouse à carreaux bleus. On m'a donné le tablier à carreaux bleus et bousculé au-delà de ce qu'il est possible d'endurer, disputé, mais très très durement, parce que mon tablier était mal noué, très très durement, et moi ça m'a fait mal. Puis poussé dans le dos, tiré par la main entre les murs noirs, oh, je n'en vois pas la fin. Cabinet du médecin, la pièce malodorante, un lit, des barres de fer, je ne comprends pas, je ne comprends rien. Se coucher là, et les pieds dans des étriers de fer, et ma jupe relevée. On ne m'a rien dit, je ne sais pas ce qui se passe, que va-t-il me faire? Mon corps terreur, je détourne le visage, je tords mon cou, je m'échappe, je voudrais m'échapper. Cet homme vieux, cet homme il écarte mes cuisses, cet homme il enfonce ses doigts entre mes jambes au milieu de mon corps. Cet homme en blouse grise regarde mon corps que je ne connais pas. Mon vagin, surveillé, visité. Ils appellent ça la visite. Personne ne m'avait jamais touché, jamais je n'avais reçu de visite. Je n'en veux plus. Jamais. Ce docteur, son regard, ses mains, peau et poils dans moi. Mon premier jour à l'école de préservation. Ici, j'ai appris la soumission, l'humiliation, la révolte, la révolution. Le brin de laine sur mes cheveux est un trésor de douceur. Je rejoins le troupeau,
nous rentrons dans la forteresse, en silence. Au début du silence, j'avais peur, d'une peur que je ne connaissais pas. Je ne sais pas pourquoi je suis ici, pour toujours je sais la porte. Quand j'ai vu la porte se fermer, se refermer, le souvenir de la porte. Oh, la porte lorsqu'elle s'est refermée sur mon dos d'enfant. Le monde lorsqu'il a disparu. Les autres restés sur le rivage à proférer des malédictions. La noyade longue, lestée par leurs crachats. Jamais nous n'oublierons cela. Pourquoi es-tu ici? Incorrigible, disent-ils. Et toi? Incorrigible. Et toi? Incorrigible. Et toi? Vagabonde. Et toi? Conduite immorale. Elle étouffe un rire, un sanglot. Et toi? Flâner la nuit, courir les rues. Ici, des mineurs condamnés à l'emprisonnement. Des pupilles de l'assistance publique qui ont donné des sujets de mécontentement. Présumés coupables? Coupables? Non coupables. Des enfants punis par leur père ou tuteur en vertu du droit de correction paternelle, non coupables. Ici, ensemble, des filles placées comme objets avariés, idées de grandeur, menteuses, coléreuses, coureuses, simulatrices, arrogantes, pernicieuses, filles mères au service du mal, non coupables. Classées dans des dossiers selon les âges et les degrés de perversité, désorientées, désocialisées, analphabètes. Préserver les plus amendables des plus récalcitrantes pour un même avenir, bineuses de betteraves, faiseuses de boutonnières, étendeuses de linge, filles de ferme, et le contrat de louage, on ne le signe pas, on n'en a même pas connaissance. J'ai vu entrer beaucoup de filles ici, j'ai vu des filles mourir ici, j'ai perdu mon enfance ici, je n'ai vu aucun sourire. Aucune ne se souvient d'une tendresse. S'évader, c'est la grande tentation, beaucoup ont essayé. Trouver la faille dans la surveillance, la cour de la buanderie affectée à l'étendage du linge et le point faible. Déceler les barreaux, draps noués les uns aux autres. Évasion collective, des mois de préparation. Quand impossible de se parler, il faut des mois pour penser une évasion. Avec des prudences d'espionnes, établir de rigoureux plans, tous destinés à échouer. Dehors, les chasseurs de fillettes touchent la prime de capture. 15 francs. Nous coûtons 15 francs. Il y a aussi celles qui se tuent en tombant des remparts. Marie, on l'a retrouvée morte le long des murs du cimetière. Il y a surtout les suicides. Moi aussi, j'ai essayé. Toutes nous avons tenté, nous tentons. S'étrangler avec son propre drap, pendu au barreau de la fenêtre, automutilation, briser les carreaux à coups de poing, absorption de produits dangereux, gardénal, encre, crésil, produits d'entretien. Précieux suicide. Se débarrasser du corps qui fait de nous des filles fautives. Porter la main sur soi, se donner la mort. Choisir, peut-être choisir, être devant un choix. Agir pour la dernière fois, agir, décider seul de quitter ce corps, ce lieu. Mon corps devenu ce lieu, ce bagne, en sortir. Je planifie ma mort, je pratique ma mort, j'ai assez vécu de votre mort. Vous, nettoierez les murs de ma chambre. Vous entendrez le bruit humide de mon corps qui s'écrase en bas de la muraille. Vous dénouerez le drap autour de ma gorge. Vous classerez mon dossier. Les cimetières sont pleins de filles de 17 ans, non coupables. Mais laissez-nous filer, laissez-nous courir courbés, laissez-nous ramper dans la bruyère, les sous-bois sur les sommets, laissez-nous aller. Ce que nous désirons, exister, liberté. Ce que nous désirons, franchir le silence, montrer notre force, notre intelligence. Que vous admiriez notre endurance, notre ingéniosité, nos dons. Ce que nous désirons, planer, aigle. Ce que nous sommes, aigle. Mais ici, dans vos mots, votre vocabulaire, depuis la nuit des temps, toujours la nuit, toujours une moitié du monde plongé, poussé, perdu dans l'obscurité, toujours le miroir tendu des hommes regarde les hommes et refuse de nous voir, de nous entendre, de nous faire une place. La seule place, dans leur geôle, nous font frotter le sol, fille, frotte. Nous font ravauder le drap, fille, file, nous font laver le linge, fille sale. Ma force de fille,
je ne vais pas la laisser là, sur le sol, dans le seau, les draps sales. Ma force, je ne vais pas te la laisser. Ma force de fille, je vais m'en servir, en user, pour abattre tous les murs. Nous rentrons dans nos cages, nous nous cognons aux ombres, nous accrochons nos doigts aux grilles, nous mêlons nos larmes au fer, nous posons nos fronts contre la pierre spongieuse, nous ouvrons notre lit, nous ne pouvons rien faire d'autre que cela, ouvrir le lit, s'engouffrer dans les 3 cercueils, les grilles serrées contre nous, fermer les yeux, se souvenir du sourire de Nini, respirer, tenter de respirer, écouter dans la cage d'à côté Petit Sabot, son sanglot, Esther, son sanglot, nos sanglots. Demain, demain nous délivrerons Marie-Ange. Merci.